Te awor aki ta asina ei ku nos ta bezig ku e fase di, nos fase 4, kaminda ku nos no ta atendé ku hende, òf nos ta atendé ku hende, no, ku nos no ta duna un vergunning na un hende ku den ta klandestino. I un di e rasonnan pa e ta ku bo no por determiná ki dia e persona ei a yega pais Aruba. Ke men nos a bisa si bo yega promé ku dia promé di yüli lo bo por apliká. Awor si bo bisa bo ta bai duna vergunning na hende ku bin klandestino, mañana bo ta haña shen hende kanda yega serka bo ka bin awenochi, bo no por determiná esei. Ke men si bo a bin klandestino e ora bo tin un problema mas serio e mi ta rekomendá e nan esei pa nan tòg mira kon nan ta bini di e bai via di e trayektonan regular. So bo tin ku sali bèk i i ora e apliká pafó di Aruba. Tur hende ku en prinsipio ta ilegal na pais Aruba por wòrdu deportá. Ke men nos lo deportá tur hende ku kai den man di hustisia òf den man di nos di outoridatnan lo wòrdu deportá na e momento akinan tènsei ku bo ta drenta den e trayektonan regular ku nos tin na e momento aki i awor aki e fase 4.